son se hang et pen la pen ke social organization intellectual political party hang et pen cherai lo da prabjin pen eviction donang po la so teng pen si hoda nilitum khirunia long ke do tumfan pijar tumfan ke doar tumara tumfan itum notice pilo la pen ke lada pen dam nangji pu lada bang ke nili methang cm je thur fruit si mangyo claim gela cm si je thur fruit si hoda secretary sim taro dado mla lapen ke elvin teron lapen ke penan officer sampen itum benar ada tatamlo lapen apata bang krisi halada सरकारी गमरा तो हाला सरकारी बमरा तो बांकरी सी बनता थान पेटलो इनके केस दो बोमोहट के हाई कोर्ट केस अदर के केस पर अंगसंगी लिखा उन्होंने बेल केस ना तो माथा था एबोब कोर्ट के दामने मत एबोब लो के दामने ला सेलांग तुम ना चेरा तो नहीं है बोलो कोसों से केस चुपा है नहीं ये भा ये तुम चेतान बम लो काउंसिल कर ना तो माथा था जुडू कॉलोनी खान बोस्ती लपेन लंकाई जान हॉलर आग नीली MP Omar Singh di sakhe hai MLA Dor Singh rong hang ke hai land revenue bahini sike lang alang tum bhan hukum pi ponsi jangni tum tharle bo mohot efong tharle det pena pila tum high court case pidat lo PIL case pidat pena mat pada bang stop nang kok stop en chedan amasi ningkan hinira chiti ma pisini tum hai det lo apike tharle lap lo bare masjid ni tum pe tong lap lo GCB ben bovo pen asi high court ka chedan ne che pe hai ye pansi tum claim nang nona tum thanta siksidur kang tang nai ke ho silong hala silong long tame hala da horizon poisia attract sundo sweeper tum le hala bora bazar lo hoda tum dake atum phan tharli ji pulo bang high court case pijar lo chedan lo bang case stay order bang atum phan supreme court anle ro supreme court pen ke putho bang ke atum phan dak dim klom pinangi long le pota si pinang a case na jujela chedan mo manikan ke trok lo lasi data il tum chedan mo highway ji ke ansi lasi case ke chope highway pansi nil ke chuni ri bang ke hala ka che song yar PGR ke che song to ma chuni ri bang ke la case ke chope highway pansi a bidi nang chera apnang po lasi il tum chope hai si tum thagle long te court pe na ang song ge tum dam ne mati akon nil ke nan thagle li pu pe mati te court case ko ke thali ne lo sa thi phang cholong le case chedan lo haider lo tharle phak lo ke na tum theklong lo ke case ke ben ke haian ke tharle at lo judu colony khan bosti lapen ke langkai jam lai lai tum chedan bom lo tha laben tha sa thi phang cholong le lasi case hai lo kolon de thalle